Drugi dział to są wiersze gospodarski mądry. A jeden z nich nosi tytuł Laudatum Domine. I zaś maj się nam zaczął. Słoneczko się śmieje i spoglądu za chmurki na lasy i pola. Coraz dłużej widno, coraz rychliej dnieje i budzi się na nowo do życia przyroda. Jarę zboża schronieniem sunąć do skowronka, co sobie tych ladów miejsca na swoje gniazdeczko. Łoźminy zakryją małego zajączka, co wiecznie przed czymś ikej, jak złodziej uciekł. Pośród godnej już trąby, żółciuśki moliczki kolibią się na wietrze i mizdrzą do słoneczka. Pochylają ku sobie złociste głowiczki, jakby dziewczę, co tu mi skroń do kochaneczka. Szeroko otwierają miodowe kielichy kwioteczki na jabłoniach, co zakwitły w stacie. I przyciągły do siebie roje pszczół rozliczne, wuń miodu pocieszyński, zimeczny się kładzie, gdzie na rozległych polach rapsem ozłoconych pobrzmiewo jednostajne pszczele kantabile, jakby chóry kościelne głosem przyciszonym posyłały ku niebu Laudatum Domine.